Fatalo watu sofa man malo Yesu ke risulu tato wale imanu tato faola le nei vaenga o le afiafi. E vi ia le atua, ia tu ma watu i le atua le vi. Inga le wha manu ma le wha ne tanga. O ia lawa le atu. Mai le wawau eo atu i le wha. Vau. Anene ina lono suafa pa ia. Iu tato i le teimi o tato upolo kalame o le Taulaga Afiafi. Ia se i o tato talo. Mato ka foi la por vi inga ia te o te mato i le vaenga o le afiafi. Mato sauri e fa so alo ai ngai le pol kala ya Taulaga Afiafi mato te fai Taulaga atu i la o fio mai ta ele o mato loto mo mato fa longo ai feta lai bai ma e fa so mai ta mato te lo te le mele i mato te vai te le foi te mi te fa so mai ai pangale fiteva te va i o matou loto le li. E matou tangata fau vale i la o fio o matou wala au mene nganga wha maulalo. E ala ia Yesu ke risolo matou wali i mene whaola. Wha mole mole angale le mai fisolo sori mai au matou wha soa. I lo manuia i le nei a fiafa tasi maia. Tai matou le au la vea i male au tai i o la o fio. I watu me uma i lovi inga le atua le tamaha le atua le alo le atua le nganga ia amene ia moli le nganga o le whamalo mo le nganga haleluia ino po intato mo mo il mi vaenga o le afiafi whaau tato porkala me anga ia i le teimina whapea i le angelu ia kiti ona o oe na le toa marosi ia ua fisilingia fo e kiti ona i ona mafofonga mona longona. Haleluia. Whaalongo fo ilwa i pule es fulma le tonu. Ona whai atua i leo kiti ona i atia e lea li i a whai wa i ate i mātou Yehova. Se ale mea o mai ai ia mea uma i ate i mātou. O i whea ona vābenga uma. Na ta uma i ate i mātou. E o mātou to maa. Ia te i mātou whapea mai. E le i aveina e ea e o i tātou e i oba nai ai kupito. A ono po nei ua lafua ina ai i mātou e i oba. Aleluia. Wa ia tu uina mai foi i mātou i lima o mitiana. Ona praise God. Ni ia le li. Ia lea ua voice complain lea e fei atu le angelu ia kitiona ia ai ono le malama o kitiona. Aleluia. E fei atu le angelu o oena le toa marosi. E fo mai kitiona o feo ia iwa lalme ua whapea ina fai i mātou. Lalme o whapea i o ita o le toa marosi. Aleluia. Praise God. Ni fai buna e sumol tonu. Kitiona. Ele ali i afain ua i ate i mātou Yehova. Se ale me afa o le ia Yehova i ate i mātou. Se ale me ua laina o nei puapua ngama nei whaingata. Ele ofisiri te ngata i le amio le anga o lenu. Ele ofisiri te ngata i le amio le anga o lona ahinga. Ele o wawa ail te ngata i mea le anga. Haleluia la e tupu i ate i latou. Mano latou ave seao o le atua. Haleluia lo latou tai. Ma le atua tai mai i latou mai ai kupito la tala no atu. O le atua le tau mai e o matou matua. Sa awina mai matou, sa awina mai ai i sa valinga mai ai kupito. Ale wo o mai ufape, ele no winga ele o maua atoa. Lono winga ele o iloa e kiti ona le anga sala. Le o ilona nu o ilona ai. Hallelujah o yona tangata. Le wala ina fisili fa pe kiti ona a. Ana fa pe alae. O ia o le atua fai ba venga ma le atua na ume. Ala mo tu po nei ele o mafu fau kiti ona fa pe fai me le anga alu pe fai. Fa pe na to tele o istangata. Hallelujah. Fai mai tau alme ia talia Yesu. Na e toe ia e talia Yesu fai mali i mafaola. Fea lale mea wa e toe fise tai ai. Le ai ase mea e tupu ia te olme sili wa e talia Yesu falongo le fai ngore tau.
Ala le winga le tala fa perfetanga. Hallelujah, le tamalo pe te un fa pe tato. Wa pe tato o tangata o mo me uli o te fo i le pua inga. Ata o pua inga o me le anga sa tato e tato mo italia Yesu. Ia le ufa manu ia Yesu ia te. Ai a paila tato toe fo o tato o maile. Tato o maile. Tato te le ilo ale ali. O tato toe fo ilo tato o langa tuai. Ai fo mai pe o le pua o toe fo i le lo pala. O toe lo pala o toe matanga o tato o langa. Hallelujah. Le fa pe ai le tala nisi tangata manisi e kalesia. Paua le tūlanga ia e talia Yesu e whai mali i mawhaola. A o le tūlanga la tō ia o ia te o whea lava ua e talia. Pe te toi fse ta ia pe to inu pia pe te whaita anga pe te mulilua. A ua umana whaila uta uti nonga te talia Yesu oka se se. Oka se avenga ma se whaafawhai na a wha le tonu lea. Le complain e whaapea le tama leo kiti ona. Hallelujah. Praise God. A ona po nei wa lafo ina ai i mātou i ova. Bo ia tu ina mai fo i mātou i lima o mitianga. Ona sila fia mai ei lea o ona sila mai ei leo i ova. Hallelujah. O i ova i ate ia. Wa whapea mai. Aluia oe i le nei i lo malosi. E te lavea ina Israelu ai le lima o mitiana. U te lei a wina atu e oe. Ona whapea atu ai lea o ia i a te ia. E leli i. U te lavea ina Israelu wini a. Whauta mai, wow, ua tō pito, hallelujah. Ona whaatau wa alo u ainga i manase. O a ufoi o le au pito i titi le ainga o lo utama. Ia lea ua talano atu, sau e alo. Talano atu ia te oia, talano mai fo ia te au. Sau e alo, o le whaalinga ma le whe au mai. Ea, wa tufa fua mai e le atua i hate i ta ua. Le angana wa aile angelu o le atua. O e whai ngā luenga. O lou wha moe moina ia ola lou ainga, ola o tangata. Ia whai fo i eisi whanau, ola lau whanau. Hallelujah. Never give up, never fail. Lale e mo i ele se le mea lai alu. Sasa ila na saito. O lai sasa na saito i lalo le me soli ele vine pia no fai atu talatu an nafi. O le vine, hallelujah, o lalo e soli ele vine. Ina ia tafe, soli ele vine. A o le saito, e sasa i lunga le mea mate ti. Le alme sasa i saito i lunga le mea mate ti. E sasa saito i lunga le mea mate ti. Ina ia fai ngofie, ona whaalam, fai ngofie, ona le lea ile matangi ia le aputi o le saito. Ia le li, o awala na matu maanga e wha. Aiha ia tu, le lalo o sasa ma i lalo le. Tonga winga e oko ka a kore saito la ele alu ese se lau se aputi o se saito. A laenga lu e a si ta maa. Ia le ufa atu ele angel. Whai atu iai. E te lawe ina lo nuku. Mai a mitiana. A leo fai mai, o saulana, nana whasoa. O ta ita, e tō pito hano tala i titi. I le mātou i tū ainga. O le mātou nu pito i sili lea na māta ngā ma lea ngā. Hallelujah. O le nu pito i sili lea na le tāua o manase. A leo e praise God ia. A tato mana atu fo ia manase. O manase ia. Matauri o manase o le atali o Iosefa. A o tamuitia na amai e ele toi ina o Iakopo. E whai maana whanau e tusa lei a manase ma e wharaima. Ma Yuta, Simeona, ia le awali i mātuare o Pena, o Levi.
Haleluia, na fatali, kato, tanu, ia, eu whamaita malo, e tu tusa lele o tu umala, la whaita maitia mau whānau. Taulia la e whaamanuia fōita maitia o Manase ma Efraima. O taulia e matua Manase, e whail whaamanuianga i Iakopo. O e avelo na lima tamatau i lunga o Efraima. E avelo na lima tau unga vale lunga o Manase, au Manase matua. Le ala o ta whamaita mana o ta ti ai peo ta lima whaamanu o se whaoto i lo kia o lima o le mea o uwhaia. Ia, e ele ta ua mo le mata mo fe ia le lau complain le tamo i titilia. Fa pe atu ila na baba ai le saufa inga mo le anga i mai o nuku mo le anga i mai o le ai mo le tūlanga i ai Manase pito i ti a Manase. Hallelujah. Ai le ngata i le pito i ti alona ainga. O ia foi o le wii i to tonu o le ainga o lona tamaha. Ia le. Hallelujah. Ona whapea atu ai lea o ia te ia e le la vea e le ali e o te la vea ina Israelu ini a whauta mai ua tō pito ona whatau waa ha lou a inga i Manase wa ufoi o le au pito i titi le a inga o lou tama ona whapea mai ai lea o Iova ia te ia awa tate whaatasi lava maoe. E te whasia fo imiti ana e peisea i o se tangata e to atasi. Se le mana i o le whaamaro si a. Le nukuna o mai o miti ana, a maleka, o mai e matangata i se sae, mo lato o mai e au whaatasi na ia whasi Israel. Le uta watu ia te oe. O le mea fua apea e tango iai. Ai se alanga le ute iai whaatasi ma oe. Pe ia e te whasia le tangata e to atasi. Whaamarosi au mai, e whaamarosi au mai lava le atua ia te itaua. Hallelujah, au e te wa ai lo whaale tonu, au e te wa ai lo ngau pe te whaapesi ngaka ke wa lea ai. O le mena le atua o le poto. O le poto o le mea no whamai le atua. E te le tilo i se tūlanga whapea. Pau ale o le mea, ua wala au le atua i ate. O Samuelu, o titi Samuelu, ele ilo e Samuelu le atua. O mai tūs pa i e mua le Samuelu, ala mtau pe tōru whai upe fitu. O Samuelu. Ele ilo e ia Iova le atua. Ele malama Samuelu ia Iova. Na pawara na sawe au na ia Eli. Fulu se vai ele fa pena fo il talo no mai esta fa pena tato lo tato i titi ma lo tato pumomo fa tu o logo tu e ala ile nganga pa ina te fa lau te le ina oi ele to talo no ai sta ngata ia te o to pito oi pe te to fa peane a oi lui oi fa le anga oi ma fa se o ma fo fauma haleluya ele tu langa oi ai ma e fa peane ela i titi oi te le ma fa ia se me se fa lo moi no whapea mai ei lea o Iova ia te ia. A wā tā te whaatasi lava ma oe. E te whasia fo imiti ana e peise i o tangata. E to atasi. Ona whai atu wai lea ia te ia. A whai wa e sila fia mai ia te au. Ia e whaia se wha e longa mo au. E loa ai o oe lava na tafu, tau te tala mana ia a, whaailoa mai, praise God, whaailoa mai na tātau te tala ma oe i o wae, whai mai se whailonga i loa i e lo wātali, e se le mana ia, te le tātou whaalongolongo i whailonga e le ngata i leo tātou wa ai, ua tātou le to e fesili, aisia o tato i lo whailunga e ano a i wailo o le atali o le fine o le atua. E ta ina oe e le ngangpa, e o mea uma e ta i le ngangpa, e te le tau fesili, te le tau whaia se tala. Hallelujah, le aise mea i whale tonu ai oe.
Ai te whalongo i le la le lei ma le silisili ese o le atua. Ni ia le li. Praise God. Le taita inga le anganga pa i tātou te le tu e fesili. Paul me o le tātou tu loa tātou saba bali le whātua tua maratari tonu. Tātou te mawhaia mea uma i le wha mahalosi ma ioke riso i ate i tātou. Hallelujah, hallelujah. Me rei pule e luas es fumale balu. O te whato ngātu. Aua ne i e mali ese i nei. Se ia usau i ate oe. Ma au mai la utaulanga. Ma o tu i nātu i o luma. Hallelujah. Ona whapea mai e lea oia. O te nofo lava i nei. Ni ia lele. Na ole le tangata ale umoto e mafofo. Le hai o ula e tau no whaingai o inga. Ia wa iselmana ia a. Ole mana onga hallelujah. Sa mana o kiti ona e whaimai e le atua se whailonga. Hallelujah. Ale utu e poto lo na mafofau. Ua matua lo na mafofau. Ua hala lo na mafofau. Ua fotu wa i lo na mafofau lelei. La na halu e au maisa na taulanga langa le ua vaai le angelu o le atua. Matau lia le whaingo fiensa u le angelu o le atua. Ia o na taimi o le whianga inga tua. Ae te iloa oe. So se taimi e wha maua lalo a ilo loto ma e sala mo i luma o le atua. Ma le loto o wha mau lalo. Whamanuia le atua i ate oe. Whamanuia i ate a. Whamanuia i so se tasi. Hallelujah. O e fina watu i le manuia ma le silisili ese o le atua e le auno. Praise God. Ia le ali. Oka. Wata mo ele tamalo e au maise me e whaila na taulanga. Walu atu kiti ona ua ia saunia le tamai oti. Praise God. Maareto ele whawheteina. E whaile ofa. Hawa whaia ile efa. Hallelujah. Le efa o whalawa. Ua tu uai le tu whaanga ile ato. Hallelujah. Maia tu ufo ile le sua ile pani. Ma vatu ia te ia. I lalo ole tapeneko. Hallelujah. Matu uatu iai. Ia. Umi angaruka maroa. Whailang kaulanga. Mea le leia. Sauma le oti matango fiu. Umana kuka. Au maima le sua ile pani. Sauma le areto le whawhete ina lale. Lale wata mo e malta malo. Mene i ele i whaavela. A lale wa sau o mea wata pena mai se iwa ai mai le angelu wa esi silatu le angelu tatou so se mea tatou te whaia. E sila fia ele atua lo wola fina. E sila fia ele atua so staimi te whaita ulanga ele atua. E sila fia oe ele atua. O ili tangata e afe atu ilo ufale o aiso se tasi e mo mia le fiso soani. E sila fia ele atua o wha afe atu le nā tangata. Po le na whaife au, po le na au auna i ate oe. Ina ia whai oe ma manuianga. Wa whai maile angelu ale atua i ate ia. Ina tango ia tu whaanga. Ma le areto le whawhese ina. Ma ia e tu wai ilunga o le nei papa. Ia lilingi ai le. Ia lilingi ai fo ile sua. Praise God. Whaingo taulanga, whatonu watu whaingo taulanga. Tōrunga le papa. So se mea ta te whaitaulanga, i ta te whaitaulanga i le papa o Yesu ke risolo tāli i manota. O le papa o tātou loto. O tātou loto. Hallelujah. Loto fuati eifo. Hallelujah. Mata ngofi. Loto fuati eifo ma le mata ngofi e. E susunu a ia tātou taulanga i lumo i Jehova le atua. E ala ia Yesu ke risolo tātou wale imarafo. Le ala e tasi. Le ala e tasi e te uiai o te uiai te whaitaulangai o te whaitaulangai. Tā te whaitaulangai i lunga o le atua i ana whaamarianga ala SS. Mo i tā ua. Nosu maratasi. Ona whaarolo atu le angelu o Jehova le pito to to'o.
na ilona lima ua pa'i atu i tu whaanga ma areto ele whaafeto ina. Maalua ai leo le afi mai le papa ua susunu ina ai tu whaanga ma areto ele whaafete ina. Wa ona alua i leo le angelu ai Yehova na ia te ia. O le afi mai le langi. O le afi mai le angelu. Amene. Le ua amatan tātou baba ai i tangata i le ataimi. Ma le loto o le tangata na tāpena ai na taulanga. Taulanga e whai le afi o le anganga pa ia. E susunu ina i le whatua tua ma le taltonu. Tu atu li to o le angelu. Le ata o le pule o mea uma o iai. Tu ai lea wa. Tu atu ilunga o le papa ai palasi mai le afi. Ai batu wasa sao mai le afi. Walu ai taulanga whapel, taulanga sawhai ai Arona. Hallelujah. Na sunu ina fo ilunga o le atu ai sao le afi mai le langi. Leu tato waba i fo i taulanga na whai el tamalo o Elia. Sao le afi mai le langi. Hallelujah. Tato waba ai taulanga mpolkala me una whai ele auso. Hallelujah. Ele auso apostolo. No fo fatalitali ile li aya. Palasi mai le afi o le anganga pa ia. Whaamanuia ia te ilato. Hallelujah. Wa palasi mai le afi o le anganga. Msau tu le ilunga le angel. A o le afi mai le langi. Le ua te pēn whaeloa ia te oe. O afi uma tātou te tutua i le whātua tua. Sonu ina ia tātou taulanga ilo tātou tali tonu. I le suafa o Iesu Keriso o le afi o le anganga pai. Ia leli. Ua iloa e kitiona o le angelu a Yehova lava o ia. Ona whapea ane ai lea. O le angelu a Yehova lava o ia. Ona whapea ane ai lea o kitiona. Awe lea li ie. Yehova e. Awa ua ouloa le angelu a Yehova. Ua mawhisa nga ilawa. Ona whetalai mai ai lea. Ia te ia o Yehova. Ia te ia. Ina file muia oe. Awa e te matau. Hallelujah. E te leoti. Praise God. Vi ia leli. I masanina i loa e kitiona o me whapea aba aistangata ile. I se angelu ma se me whapea mai le langi. O whaasanga i tangata male atua. Lona winga o le me o le tangata. E oti. O Mose na vifole fiu ai mata o Mose. A o alu Mose au mai tu la fono. Ai how comes mo whaasanga ia o le angelu. Ia leo fai mai le tala le angelu. San. Hallelujah. Kitiona aua e te fefe. Ia le file mua le atua ia te oe. Praise God. Ua whaia. Ona whaia i lea e kitiona. I lea mea o le whata whaitaulanga ia Yehova. Ma whai ngoa o Yehova Saloma. Wa iai o Pharaoh ma Abiselu. Wa o Iona pōnei. E o ma Iona pōnei. O le mea na whaia i el tamalo. Ma whaai ngoa i le suafa o Yehova Saloma. O le file mu. Sa manatu o ia. Ua le toe au ngā o ia leanga wala whawhisanga e male mamalu o le atua. Ea oe. Ea tātou e selemana ia a. Taimi uma tātou te whalongo e le si ufofonga o le atua. Tātou whaitaulanga ma le loto whaftai, ma le loto whamanupe, te ta oto i lo moenga e whalongolongo i le atua, mana whamanuanga i le aso, ma le aso whaftai i le atua. Susunu lau taulanga i lo loto o le taulanga e whai ma le loto, ha malie ma le loto fia, ma e whapeata maa, whaftai tele i lungo le ala sa mato iai ma lau whanau, whaftai fo i ngā luenga sa whawhia ngai ma le ekalesia.
Ai whaftai lava o le leo leo mā moe le lei o i ova e le aise mea mātou te mativa ai. Na o mea o whaamanuianga mea ua mātou wa ai. Ia le li so steim. So sei tu aso. Hallelujah. E iai le mamalu o le atua i le ata li i male afafine o le atua. E le tangata uma. Na o i latua o e sa ili atu i a io. Na o i latua uma o e finau atu i a io. Na o i latua o e tu i atu i a io. O e ole atu i a io. E fua ina mai. E maua. E tō ina mai. E le atua ana whaamnea. Leo whamaita maro la wha ingoa mea nei. O Yehova sa loma. Ia ei loa le suafo Yehova o le file e mua ai eini. Ni bebe singa i lo wainga o ini e tatalo Yehova sa loma. Ola o file e mu o oe. Wa o tatalo nei tu haso ia foa i mai lo file e mu i lunga o lo wainga. Ai o e te tatalo ha i le file e mu. Ai whaapea ane Yehova i rai. Foa i mai ele ese albeta o le Yehova i rai. Yehova i rai. O ia na te au mai. Ia whao ngā mare tonu, whao ngā mare sao, whao ngā fo i mare mata alia i tātou. Mea umala me tu sa masuafa o le atua e pe on tātou wai ua whaasuafa ina ilo tātou atua. Tātou wa aile file mu o awha inga tae tawhe mai. Pe on tātou wa aile nei vai tau aiha. Alleluia. Tātou te wa ai atu i le file mu o lo tātou atua i o tātou wa inga ma mea tātou te nonofo ai. Tātou te whaaftai, e te toa tūli, e te nofo, e te whaapeatu ta mā o ai e ala tangata wa e manatu mai e. Ia leli, ona avea i lea ki ti ona o tangata e toa se fulu, o ana au ona, ua whaia lama e pei ona whetala i mai o Yehova i ate ia. Ua whaia e ia i le pō, aleluia, tu e saulunga i le lua sifuruma le. Ua, whetalai mai Yehova ia te ia i lea pō. Ina ave ia le pō vi poa, ta anoa. O louta mā, malona lua o pō vi poa, e fitu ona tausanga. Ma ia e so loi i lalo le fata faita ulanga o paala. O i louta mā. Ia babae foi i lalo o tupua o asaira. Hallelujah. Ua lata ane iai. A ia e faia se fata e fai taulanga. Ia Yehova lo watua i lunga o lenei olo. Ia, mana ia, se mana ia e tātou whaalongo, mo tātou maua whaamanu ia ngā lea tua. Iu whetalai mai. Mai o e whaalongo mai, louta mai o la leanga, ke tele o tātou ta mai o la leanga. Ia e aue fo ine i e whape, te whape, tua e o la leanga tele leai. O mafuan whale tonu i tātou i leanga o tātou mātua e lea oa i tātou i ala o lea tua. O le tamaia o lana matafa i oi lea a oa o perwa mai e te uta nome e ono na e whapea mai i atusi le pou. Le loto le tangata fusi, haleluia, le suru ngā titi whapea na le upua lea tua. Ia whai tau e lea unoa. Hallelujah, ma ia iloa mea uma ua feta lai ma ia ile atua. Sa moa lo ua tunu uma le fe awa le atua le nei afiafi. Hallelujah. Lea ua fale ua ba ailita mai titi la ufa ia atu o louta ma fai singa ola leanga. A o oe ia e fai am oe o le fai taulanga. Le ua mata ilo ia oe le fai taulanga o le aina. Hallelujah, le ua mata ia oe na fai oe ma fai taulanga o le aina. Ia e avea i lalo tupua o pa ala la e fai e louta maa. Louta maa o le alita ua o le nu. A o ia le ola i tupua. Hallelujah. Au mai le sipovi, fai e li taulanga ave ese atu taulanga ia a saira.
Io o nganga le anga mo mo te moni mo me tu pua e tapua I el tama ia ona e peila o lumo le fale le ainga le ia pe o ina e fai ai taulanga ia o ina pe e tu o tu pua le I lumo le pai o le ainga le a le o fai atu ai o oe laba e te fale o nga ina mena na tati a mo le upo le atua te le to e fatali pe e vai atu I lo ainga o lo fai si maso sofa o e vai atu I lo ainga o lo fai si fale tonu o lo ia mea o lo fa pena ona le o a tūlanga mai tūlanga e tatauna iai o oe o le toa marosi hallelujah e te lawe ina lo nu e te lawe ina lo ainga e te lawe ina utangata e te lawe ina lau whanau te lawe ina lau ngaruenga te lawe ina lau e kalesia mai pua ngā ona ua lata oe lata hao e mafuta I le atua e leo noa sa moa lo watunu hallelujah na u fatonu ave ese fai mai taulanga ia jau ia e tale pea I lalo ia e tu le man ia e lo ele fai na tale pea se mea au potatu tu ile mana o suafa o Yesu Keristo fa lea o ngā il fai taanga fa lea o ngā ile inupia fa lea o ngā ile ulo o ia I tu inga tu pua ese le fa maualunga fa lea o ngā le pepelo fa lea o ngā ina le suafa o Yesu e te tu ile manu malo le suafa o Yesu Keristo e te abese ina ia vaenga ina ia vi ia le atua I sos taimi hallelujah e ta pena ile atali I ma le afafine o le atua ia tafe atu fa manu yang ia tafe ane tafe ifo tafe mai tau masua la wipu e pei o la tangata tabita hallelujah te laulau mai mea o le lau ai maa ui luma o e tama ia te wa e whauina lo ulu le suau ua tau masua lau mai fea tau masua ona o mea o sauni ai o sa ta fefe sa whaale tonu sa whaalua fesasi o talamona aya ua laulau mai ia te ita ua le hallelujah whaamanu yanga o le whaolatanga le atua pese ai lo wanganga ia iowa pese ai o tato wanganga ile atua sili ese ke riso lo tato wali ma lo tato faola le nganga pa ia o le fisoso ani mo ita ua tate malo losi ai famia le atua ia te oil nei afiafi mana batu le atua ia na famanu yanga fai oe makiti ona e te famama e te famalosi hallelujah ta lepe ilalo mea whaale tonu e feitanga I o le loto whaalo whani o ilo ainga. A ia whai oe ma autu, whai oe ma poutu, mea silisili e vi ia suafa o le atua tama. Le atua le alo, le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Whamnu ia le atua ia te oe, ile na ia fiafi.